Nyob zoo rau txhua tus nawb, hnub no yuav los ua ntoo nas kib noj. Nws kuj tsis nyuaj thiab, nws yooj yooj yim xwb. Yog hais tias thaum koj ua tau lawm ces nws yeej muag nyoos li no nawb. Txawm hais tias koj muab tso ib hmos los nws yeej tseem muag nyoos thiab nws yeej tseem qab li thaum koj tau tshiab tshiab na. Ces peb mam mus saib seb cov khoom uas koj yuav tsum tau npaj nws yog muaj dab tsi nawb. Ces no tag nrho cov khoom uas koj yuav tsum tau npaj nawb. Ces muaj cov vanilla flavor no thiab. No yog milk. Ces no yog ntsev na. Ces muaj qe thiab. Muaj cov almond butter no thiab. No yog baking powder na. Ces muaj cov yeast no thiab. No yog sugar thiab. No yog cov peeb uas peb ua nplem xwb na. Ces pib kiag ces kuv muab cov peeb thiab txhua txhua yam khoom uas nws yog khoom qhuav no los sib tov ua ntej rau na. Ces thaum kuv tov ces kuv siv number 1 ua ntej rau na. Number 1 tov ua ntej ib nyuag pliag ces li mam muab cov khoom uas nws yog dej no tov rau rau hauv na. Ces koj mam laub tag nrho txhua cov khoom uas nws yog dej los nws muaj kua no rau rau hauv tom qab na. Ces tom qab koj rau txhua yam tag ces koj li mam ntxiv number rau na. Koj mam ntxiv ua number 2 ces ceev zog ua number 3 ces number 4 ntawd na. Ces koj mam zaum li no li plaub mas hais tias 15 nas this ces ok lawm na. Los yog koj zaum until hais tias cov peeb nws tsis lo lub tais lawm na. Ces koj check hais tias cov peeb nws ready los tau ces koj rub ib qho me me los li no. Ces koj muab rub, yog hais tias nws ywj ywj li no na es koj rub nws tsis tu lawm, nws thooj li ib daim nkaus xwb na. Txawm hais tias koj rub siv siv zog los nws tsis tu na ces txhais tau hais tias nws ready lawm na. Yog hais tias koj rub nws tseem tu ces nws tsis tau zoo na, rov qab zom ntxiv os. Ces no ces ready lawm na. Ces koj muab thau los ces koj mam muab daim yas no cover li no zoo zoo khaws cia txhob pub dim pa na. Ces koj muab cover tas ces koj muab tso rau thaj chaw los yog qhov chaw uas sov sov ces tso li 1 xuab moos ntawd na. Ces tom qab 1 xuab moos ces koj cov peeb yuav tsum su loj li no na, yuav tsum su li double ob li no na. Ces koj mam muab thau los es coj los zuaj li 1 nas this tej. Qhov uas zuaj no ces zuaj koj thiaj check koj thiaj paub tias qhov twg nws zuaj tsis txog los yog qhov twg nws tseem tsis tau sib tov zoo na. Ces koj zuaj li 1 nas this ces ok lawm na. Ces koj li mam muab txiav hais tias saib koj nyiam lub khob noom loj los me na, txiav li qhov koj nyiam na. Ces tom qab koj txiav tau ces koj muab nws ua tej lub tej lub, muab nrov tej lub tej lub kheej kheej li no kom tag nrho koj cov es khob noom uas koj txiav tau na. Muaj ntau ntau tus sister nug kuv hais tias kuv cov khob noom kuv puas muab ua measure ua cup laib na. Tab sis mas yog cov uas nws siv peeb thiab nws ua nplem tej no ces kuv xav kom nej siv ua gram no, rau qhov hais tias cov peeb no yog thaum koj siv ua cup ces lub cup nws luj peeb ces nws luj laib hnyav dua qhov ua gram lawm na, ces koj ua tau koj cov peeb nws tsis zoo nkauj thiab nws tsis su raws li qhov yus nyiam na. Ces yog hais tias yam khob noom twg kuv ua tau gram ces kuv ua gram lawm. Yam khob noom twg yog hais tias nws yooj yim dua, txawm hais tias nws ntau zog nws tseem vawj no ces kuv muab ua khauj los tau na, es kom cov sister lawv txhua tug nkag siab li no na. Ces tom qab 20 nas this koj muab dov ib lub ib lub li ntawd tas, ces tom qab 20 nas this koj mam coj los dov li no, maj mam plhws hauv plawv mus rau tom ntug na, rau kom lub khob noom nws ntev ntev na, rau kom tus khob noom no nws ntev ntev ib pliag thiab coj los ntsij tau na. Ces koj maj mam ua siab txias txias. Ces thaum koj ua tau ntev ntev li no lawm no ces koj li maj mam ib sab tes tuav, sab tom no tuav ntsij mus ua ntej ces sab tod ntsij rov qab los li no na. Maj mam tsam ib pliag tus khob noom nws tu na. Koj maj mam ntsij li no na. Maj mam nrov li no ces koj li mam tuav los ces tso xwb ces nws yeej nrov nws li no lawm. Ces koj thaum koj ua li no ces koj ua tag nrho cov khob noom ces koj cia nws nyob li 20 nas this ua ntej koj yuav coj mus kib na, kom nws su su rau koj mam coj mus kib os. Ces thaum uas nws su su lawm ces koj coj mus kib ces koj yuav tsum siv fais laus hij na, yau li yau tau na, rau qhov hais tias yog hais tias koj tsis siv fais yau yau ces nws kub nyiab na. Thaum nws kub nyiab ces khob noom tsis tau siav zoo na, ces koj siv fais yau li yau tau na. Ces thaum koj kib tau ces nws yuav tsum daj daj na, nws daj daj xwb ces nws yeej siav sab hauv lawm na. Ces thaum koj kib tau los no koj muab thau tawm los ces koj tos kom nws txhob kub kub heev, kom nws txias zog zoo li sov sov ces koj mam coj los nphoo nab tas li no na. Yog hais tias koj nphoo thaum nws tseem kub kub koj thau tawm los kiag na ces cov nab tas nws yaj rau hauv cov khob noom lawm na, ces nws tsis zoo nkauj thiab nws qab zib dhau lawm na. Ces thaum ua tau ces zoo li no na. Yog hais tias nej muaj lus noog dab tsi ces comment hais qhia rau kuv paub na. Es yog kuv teb tau nej cov lus ces kuv mam teb rau nej os. Ces sab hauv tus khob noom ces nws muag nyoos thiab ntxim qab li no na. Ces ua tsaug koj los saib kuv daim video no thiab yog hais tias koj nyiam thiab no ces pab like thiab share thiab subscribe kuv daim video no na. Mam ntsib koj dua lwm daim video, nyob zoo os.